Hello bayarok so bahai tongmai narok khakhayo norok jotono kaham tongna hani channel patal phaikan ke subscribe ke all select na di haike title tei thumbnail no gune saimakna tini video tamnai haike jeng jotono saimana musungo chini Tripura hastani actor tei actress tei singer rok pusuk income khlai abono saimana bagui mo video no puilani hoite paithak jora naidi haike bayarok tinini video ni bisingtui jeng saimanai parmita reang par songo bo busuk rang naha hangka 8 থেকে 10,000 rang naharo kaisa song resap thani abon pore jeng saimanai bo ko album direction khlaitani bo busuk rang naha hangka 20 থেকে 30,000 kaisa direction khlaitani hangka abon pore jeng saimanai bo kaisa sponsor tei brand promotion busuk rang naha 35 থেকে 40,000 rang naharo abon pore jeng saimanai bini monthly YouTube ni income busuk pai hengkai 40 থেকে 50,000 abon pore jeng saimanai bini monthly income busuk lai hengkai 1 lakh ni slai phano bini monthly income khlaio haike bayarok video no puilani hoite paithak jora naitoma bagai belai belai ke hambai video no chaja ke like khaidi comment khaidi tei share khaidi haike bayarok norok like khaidi kai video kotal chana bagai motivation manno hambai jotono no haike next video malai phenai gai bayarok ke bano Instagram tei Facebook ko follow khaina musung ka kai Instagram tei Facebook ni link description no rijak tongo hambai jotono no haike next video malai phenai jotono kaham koreng ke tong Hang him from the yard.